Yeni nani hlalani phansi ke sami hlalani phansi yeni nani namhlanje ke ndithe ndisathi kwi-commission namhlanje ndisathi ngazithi tyurukudu kungena omnye umamana ngazithi lo mama uyambona noko ngumama oqinileyo uyambona ubana bakudala ebethwa ngamaqhwa uyambona mos umuntu xa seshwabene nezandla uyabona uba noko iminyaka ihambile ke ulo type xa sithi ndiyamamela ke ngoku kubizwa ii-credentials zakhe kuthiwa yi-doctor of law fondini lo mntu ndathi ndisamamela kwathiwa 42 years experience ndathi yes une-experience before ndizalwa nozalwa aqomba hayi mandimamele ke ndibe serious ngomamela ke kule yabo hayi ndithi ndisamamele kwabe ndiqomba inoba uyintoni lo mama esipolisweni kwabe kusithiwa head of legal ke guys meaning yinqokonqoko yelo yinqokonqoko phaa xa kusithiwa kukho into illegal ntontoni efuneke yenziwe ayihambi engasayinanga tyikita kwanto nje engathi nomthetho phakathi namapolisa nguyotyikityayo lo mama niyava ndiqomba hayi ke mandimamele wazitsho izinto zakhe zoba yena une-masters kwathiwa yeyi asizelanga loo nto apha sizele into ezimbini apha eyokuqala esifuna uyazi yeyobana xa kuchithwa itim iyakwazi na ba ichithwe ngu-Deputy National Commissioner which is in this case ngu-General Shadrack Sibiya uSikwapa iyakwazi na ba itim ichithwe nguSikwapa wathi la mama ayikwazeki kwathiwa sicacisele ithine hierarchy wathi i-provincial commissioner reports to the national commissioner not the deputy ne wabe esithi the deputy commissioner also reports to the national commissioner but it happens sometimes labana lo udeputy uSikwapa anikwe ii-tasks ngulo which is uMasemula ne amnike itask athi enza oku noku uyakwazi ke ngoku yena uSibiya aye kumkhwanazi athi mkhwanazi ndinetask ethile therefore to carry out my task ndizawudinga uncedo lwakho okanye ndizawudinga u1 2 3 kuthiwa uSibiya lo yena xa ethetha nomkhwanazi akathethi nomkhwanazi as i-subordinate yakhe uthetha nomkhwanazi as i-colleague yoba siyancedisana kwathini yabo uthetha nomkhwanazi as loo ndlela but umkhwanazi akaripoti ku-Deputy National Commissioner wayenza clear la mama loo nto wathi iclear ke loo nto iphelelwe apho kwathiwa okay so ke ngoku mama Van Rooyen unqinelana nathi na xa sithi thina uba uSibiya lo akakwazi ba achithe i-PKTT what on point next kwathiwa okay masiye ke ngoku kumchunu kwathiwa usenza umchunu ke ngoku siyayiva le lo eberongo masiphume kuye because instruction uthi naye uyifumene kusenza umchunu masiye kusenza umchunu wasithatha ke wasisasa kusenza umchunu yava kwathiwa usenza umchunu yena ebe right nangoba anikeze lo instruction yobana makuchithwe i-PKTT without the national commissioner knowing or the provincial commissioner knowing wathi na mama eberongo kwayena because ayondawo yakhe leya yena fanele ba udile nezinto afanele badile nazo which is i-strategy sasebupoliseni not i-operations zasebupoliseni fanele ba yena kwi-strategy zakhe uthe xa ethetha neteam yakhe which is the national commissioner wamxelela wathi efondini uzafuneka uchithe ezinye team apha andiyazi uzakwenza njani but u1 2 3 asizofocusa kuye sizofocusa ku1 2 3 ibe nguye ufana Masemula odecidayo ba okay cool ndizawuchitha i-PKTT because of whatever reason ndizawuthi ndithi because unit so basically uthi lo mama umchunu uye wa overstepa ngoba abe kanti uchitha i-PKTT so lo mama uyicacisile ba uGeneral Shadrack Sibiya Nkonkulu akangeni ndawo bengafanele uyenzile lanto ayenzileyo wophulile umthetho number 1 waya kumchunu wathi noba na i-instruction kaSibiya ibisuka kumchunu naye umchunu ebengenayo ipower yokunikeza lo instruction yava hayi azamiyeka i-commissioner zathi
woga, because kaloku uzile uFani Masemula apha wathi yena uye wathetha nepresident, wathi upresident ngokothuka wathi uzawuthetha nominister, waphinda upresident wabuyela kumchunu ngelithi kwenzekileyo, sizawubona ngelithi naye ungqinelana nomchunu kule nto. So ke ngoku uyabuzwa ke ngoku lo mama bana, okay, so if le instruction ibisuka kupresident yoba makuchithwe le team, ibingabe i-right na, ibingabe isemthethweni na if ibisuka kupresident? Wathi lo mama kwaleyo ayikho semthethweni. Wathi kwaleyo ayikho semthethweni, especially because ngoku siku-government of i-national unity. Wathi kwaleyo ayikho semthethweni, wathi izinto ezikanje if ibimxakile upresident fanele uba uyizise ku-government. Ava kwa upresident if uyawaxelela umchunu wathi mchunu uright qhubekeka chitha la team, kutsho kwayena eberongo, akutsho mna ke guys kutsho uFan Rooyen phaa eqongeni uthi kwa upresident Cyril Ramaphosa ube rongo ngayo yonke loo nto leyo. Hey, ndothuka ndamacheka ndiye batho siphina apha bethu lana. Hayi kodwa hayi yazi athi commissioners hayi sicacile madam, icacile kolethu icala. Enye into ke ngoku esifuna uyazi unumber. So kubuzwa ngezi dockets ke ngoku niyakhumbula kaloku bana uthe uGeneral Mkhwanaziba kukho idockets eziye zathathwa zaswa i-head office ePretoria nge-instruction kaSibiya lo. Hey, uSibiya kuthiwa udocuments ezike zathathwa nge-instruction kaSibiya zaye ePretoria, yabo, from KZN. So uyabuzwa ke ngoku uFan Rooyen kuthiwa hayi man Van Rooyen, ngokokwazi kwakho okanye ngokobuchule bakho ikhona naloo nto ba ii-documents zithathwe from one province ziswe kwenye province, isemthethweni naloo nto, yinto eyenziwayo naleyo esipoliseni? Wathi azange ndayibona kule 42 years ndiphangela mna, azange ndayibona loo nto, because that means eza dockets zithathwa phaa eKZN ziswa e-head office bamaziyohlala, akho mntu uziphandayo, ii-witnesses zizawulibala izistatement zazo, wabe esithi ne-evidence izawuba lost, inintsi into ezawukwenzeka xa ii-dockets zihleli nje e-head office kungekho mntu uzibambayo. Kwathiwa ke ngoku okay siyayiva leyo yoba okay fine ii-documents bengafanelanga uba ziyile ePretoria to begin with, but uSibiya lo unayo na i-right yoba anikeze i-direction okanye i-instruction yoba ezi documents maziye apho afuna uzisa khona yena? Unayo na elo lungelo? Waphinda wathi la mama akanalo. Wathi wakhe walibona phi ilungelo elinjalo yoba umuntu aqampe u-provincial commissioner athathe i-dockets azihambise without provincial commissioner knowing? Wathi ayikho loo nto leyo. Athi loo nto leyo fanele uba yiyo ekrokrisisayo uba hayi bo itheni ngoku izawuba nguwe ohambisa ii-dockets ozisapha, because awukho involved wena kuyo yonke le nto. Kutheni le nto izawuba nguwe? Yeni nani otestifayile la mama, basically la mama ebeconfirma yonke into ibithethwa ngu-national commissioner, which is uFani Masemula, no-provincial commissioner, which is General Nhlanhla Mkhwanazi. Confirme yonke laa nto bebesithi ayikho legal. Mama uconfirmile nyani uba ngokomthetho ayikho laa nto yenziwe ngumchunu noSibiya. Umchunu noSibiya bakwenye isuphu egqwabhazelayo, ayibili iyagqwabhazela, ifakwe neetapile bandazi isuphu yabo, ifakwe neetapile. Like at this point I think omnye wabo uzaveska athi hayi ndiyaresigna with immediate effect, because what do you mean uzazidefenda uthini? Uzathi ii-dockets zaziyothini ePretoria? Uzathi zaziyothini ke xa sowuzithethelele? Let's say unguSibiya ke uzawuthi wawuzisaphi? Awuna-right yoba uzithathe number one. Okay uzithathile ke ngosiyavuma uzithathile, wawuzisaphi? Ziyothini phaa for uba ziyohlala zihlalele ntoni zingaphandwa? Yeni nani khanitsho ke ungazidefenda njani wena unguSibiya okanye ungumchunu in this case? Yeah.